Jökulsárlón er mjög ungt lón. Það myndaðist árið 1933 og það tók nýlega við titlinum dýfsta vatn Íslands af Öskjuvatni. Dýfsti hylur í Jökulsárlóni er 260 metrar sem þýðir að við þyrftum 3,5 Hallgrímskirkju hvor og annarri til þess að ná upp úr. Þannig að dýfsti eða lægsti punktur Íslands er hér. Snjallsíminn kemst hærra, hraðar og lengra á stærsta 3G-neti landsins. Meira Ísland með símanum.